ko. Ah, baru mantap, eh. Ah, posting baru mantap tu. Iyo, iyo. Muko-muko posting, langsuang posting. Ko urang nan maambiak ko, ah. Ambiak lauak dah. Iyo. Nah, Katin. Ai, ai. Lah? Lah, masuak lah. Sapo kah? Dah, ambiak lah. Ambiak lah. Lah, katen lah. Yo, katen lah. Lopin ni. Ting tibo mah. Ni, ilang lah diganti, kenek lagi. Abang kalau minta dia, tapi abang ndak ado dia dari kini. Tengok. Dah tahu jak, yo. Tu akan hitam. Kalau potongan kan hitam, dah barapa panak kan kuyak dia, kan, tu. Kuyak tu. Godang mano, samo ni saburek sakilo. Dalam godang rokok lah. Bapo jo ngenek deh. Kombang jo bonang deh. Cubo jo. Nah. Ndak, awak mulai manggarik ngaten tu dulu, nyo lah nukik-nukik, Bang. Oh. Barapo ka kotor inyo, nyo, oh. Jalan tu ah, aku ndak bawang godang, ndak apo yo. Itu deh, satu tu katek ai. Inyo sano je. Kadang lewat tigo jari je ni. Iyo. Awak mulai tu, ah, nak konyol, nak kan. Yang di jero mah, ah, godang yo raso yo. Buat tompo, eh. Tapi apo lah, ah, kuat nak modal tabang alan, kalau nak apo, tak sekuat inyo nak. Indak. Inyo, inyo nang